Del 24 al 26 de septiembre del 2009, se llevó a cabo en la ciudad de Chilpancingo, Guerrero, el segundo foro de manejo comunitario del agua, en el cual se escribió la presente declaratoria. Declaratoria por el reconocimiento y apoyo al manejo comunitario del agua. El agua es preciosa, pero limitada. Forma parte del patrimonio natural y cultural de inmenso valor para los seres humanos y todos los seres vivientes con los que convivimos en el territorio nacional y el planeta Tierra. Es nuestra responsabilidad cuidarla y honrarla. La sobrevivencia de nuestra sociedad demanda que mejoremos sustancialmente nuestra relación con el agua y su ciclo, que cuidemos su carácter vital, social y sagrado, que consideremos la importancia de su protección desde el seno de las comunidades campesinas y las redes de actores locales que la cuidan, que mantengamos limpios los cauces de los ríos y los acuíferos para proteger la salud y la diversidad de todos los seres vivos, que restauremos los suelos en que se infiltra la lluvia, que pongamos en práctica sistemas sustentables de uso y abastecimiento en los pueblos y en las ciudades. Sabemos que se acorta el tiempo para responder a la crisis ambiental y para cuidar el agua de manera corresponsable y efectiva. Si no generamos una respuesta social crítica y suficiente, si no logramos cambiar las prioridades de la política oficial del agua para que, entre otras cosas, se reconozca plenamente el papel de las comunidades rurales comprometidas en el mejoramiento progresivo de la situación del líquido, y si no se privilegia la función del agua como articuladora social y ambiental en cada región de México, vendrán tiempos muy difíciles para nuestra sobrevivencia. Defendamos el carácter de bien común del agua, que se garantice el acceso de todos al agua para la sobrevivencia, que se detenga el embotellamiento para su venta a precio de oro, que se frene el represamiento a gran escala y el desvío de los ríos, que se pare la contaminación de los acuíferos, ríos y mares por las industrias, las aguas negras y los programas del gobierno, que no se despoje de agua a las comunidades para alimentar indiscriminadamente las grandes ciudades y los polos industriales y turísticos no sustentables. Es momento de cesar estas prácticas. Basta de esa política injusta. El manejo sustentable del agua requiere una política pública equitativa, justa y basada en la aceptación del carácter de elemento vital, social y sagrado, no mercantilizable del agua y su ciclo, así como en el reconocimiento justo y el apoyo adecuado a las alianzas y redes de actores diversos que fortalezcan buenas prácticas de cuidado y manejo del agua, al lado de las comunidades campesinas, primeras en la preservación del agua por la sociedad. Convocamos a quienes compartan estas propuestas a que unamos esfuerzos solidarios a fin de que sean impulsadas en todo ámbito en el que puedan ser puestas en práctica y consolidadas. Recuperemos el respeto por el agua. En ello nos va la vida.